No nii, oleme tagasi, päev 13. Mõni ütleb, et kurja kuulutav päev. Mm-hmm. Kuradi tosin. Ja mina ütlen, et noh, me oleme lõpule lähemal. Jah. Iga päev on lähemal vabadusele. Teeme samal ajal täna või? Okei. Okay. No, vaatame, mis pean üles me välja tulema. Ma leidsin, jah. Mm-hmm. 13. Mina olen suht. Ma arvan. Oled valmis, jah? Jaa. Oh. Okei. Okay. Ma ei saa kätt. Vau, wow, ma sain jälle kleepsud. Siin on... ma ei tea, kas see on sama hea kui eelmine kord või ei. Siin on purskav vulkaan. Siin on triceratops. Siin on mingi taim. Siis siin on T-rexi pealuu, mis on päris pääräs. Ja siin on mingi kiil. Mene, kiil on ka tore. Mul on masin, mis ei liigu. Mm. Ja millel ei saa seda asja liigutada. Huvitav, see kvaliteet läheb neil nagu üha halvemaks. Jah. Sellemast ma ilmselgelt võitsin. Ja, ma ei tea. See no, krooks seal lõpus nagu ei müünud seda. Ma, kuule, aga see on ikkagi, noh, see on asi suur. Jah, okay. Ikkagi mängid sellega. Jah, aga need... Aga on kleepsud. Need teistel nagu see liikus. Ei saa lasta kleepsudel võita. Võtta, kas see teeb, ei tee. Kus sul dinosaurused on? Nad naudivad siin seda. Vaata, triceratops naudib siin üleval head vaadet. Samas kui T-rex on siin mõnusus varjus. Ja, aga sul on näiteks kaks. Teab, mitu mul juba on masinaid või? No, kas funktsioneerivaid või neid, mis ei liigu? No, ja ülejäänudel rattad toimivad. Sul on kleepsud. No, sel teerullil ka väga ei liikunud see. No, piisavalt. Sa pealised jõud. No, see rull taama. Ei rulli. See rull on väga halb. Ta, on küll. Ta libiseb nagu edasi. Aga noh, ei selles suhtes, jah. Ma olen nõus, okei. Okay. Napilt see masin nagu võidab. Kleepsu ees. Aga napilt. Väga napilt, jah. No lihtsalt me peame kellegile võidu andma. Ma ei tea isegi, mis skoor enam on. Jah, no. 13 on siin. Eks jõulurõõm on ju see, mis tegelikult on tähtis. Jõulurõõm, sina sööd nüüd. Pista aga popcorn endal põske pois ja... Double chocolate. Ah, no. Seda... Midagi uut vähemalt. Double chocolate. Chocolate. Tal on ühel pool see nagu asi, kus saad tõmmata ka. Mm. Sälk sees. Ma mingil märkasin ühega, mis selle nagu ei näinud. Ei ole vist, jah. No, siis teeme toore. Toore jõuga. Toore looma jõuga lihtsalt. Toore. Ma veits, jah, olen need nagu Need on default mul võidupäevad, aga samas eile masin kaotas. Hmm. Jah. Ma ei saa lasta seda. Eile laava päev. Ma ei saa lasta nagu kleepsudele kaotada. Hmm. Täitsa okei. Okay. Šokoladi on tunda küll. Hmm. Aitäh, Joe. Ma nii kaugel ei läheks. Joe tegelikult päris paljud asjadest vabandust paluma. No võibolla Seth oli tegelikult see, kes... See on nagu see mastermind. Ta on selles mütsi all, vaata. Yeah. Tõmmab kanga. Joe on lihtsalt front. Street boss. Seth on nagu päris boss. Täna ma arvan tegime kiiresti. Ma tahan koju saada. Mm-hmm. Ma arvan, jah, tempo oli hea. Lähme. Külapood on sinu ees, sinu kõrva auguse ees.